Metsast tulime me nüüd saekaatrisse ja me seisame saekaatri siis esimese, kuidas öelda, üks värava juures, kus siis koorem või laadung sisse tuleb ja siin sorteeritakse palgid siis vastavalt millele? Vastavalt tuleva selle saekavale, vastavalt nendele materjalimõõtudele, mida me siis hiljem sellest palgist soovime saada ja teisalt, mis siis annavad kõige parema nii mahulise kui ka siis rahalise väljatuleku. Jah, me saame sellest, igast palgist saame sellise väga täpse korraliku 3D kujutise ja selle sisse me siis sobitame siis kümneid erinevaid potentsiaalseid saekavasid ja see, mis siis osutub parimaks võimalikest, on siis selle puu sorteerimise või klassifitseerimise siis aluseks. Tehnoloogia võimaldab meil sellise 3-meetrise palgi peale kuni 5-sentimeetrist lihtkõverust saagida ja on selge tähendab, et kui me juba tööstuse väravas seespool oleme, et siis meil enam aega 80 aastat oodata ei ole, siis meil on vaja selle puu riknemise eest nii-öelda puu võimalikult kiiresti nii-öelda siis saagida, kuivatada ja siis meie klientidele Eestis ja välismaal saada. Siin laeva kapteni silda meenutavas tornis istuva operaatori silme eest käib aastas läbi 350 000 kuupmeetrit männi- ja kuusepalke. See teeb kokku 10 000 autokoormatäit puitu. Selle muljetavaldava numbri juures on veelgi muljetavaldavam fakt, et saekaater kasutab ära 90% kogu materjalist. Kas tõesti ei mingit raiskamist? Mis asi see punane nüüd on? See on metalliotsija. Selle eesmärk on siis saada kõik need mürsukillud ja jahimeeste kuulid palkide sees tuvastatud, et need ei satuks meil hiljem saagi. Ja see lõhub siis saa ära kohe, see mürsukild, jah? Ega meil variante ei ole, jah, et iga väiksemigi metalli osa nendel kiirustel igal juhul nagu rikub selle töö tegemise pooleks tunniks ära. Jah. Ja kui tundlik see metalliskaneerija on siin? No 3-millimeetrise läbimõõduga kuuli saame kindlalt kätte, alla selle natukene juba kahtlane. Ja seal teisel pool on siis veel peenem skanner? See on kaamera ja laseritega varustatud 3D skanner, mis siis saab palgis sellise eriti täpse 3D kujutise. Jah, nagu me seal ekraanil nägime. Just nimelt. Nüüd me oleme siis selles kohas, kus siis need eelsorteeritud palgid lähevad lõikamisele. Mis siin veel enne seda saed ära juhtub? Eks need palgid on vaja üksteisest jälle lahti saada, ükshaaval nii-öelda eraldada, üheks pikaks vorstiks kujundada enne koorimismasinat. Kooritakse nad suurel kiirusel siis ühte pikka sellist ilma jätkudeta palki just nagu nad on omavahel kokku lükatud, nagu siin ekraanil ka näha on. Ja peale koorimist siis me skanneerime neid korra, et siin selle ekraani peal on meil ilmselt sellest viimasest skännist ka pilt näha reaalajas jookseb. Ja vahetult peale skanneerimist saame siis saele anda siis käsu, et võta see palk vastu, tsentreerida siis vertikaal ja horisontaal suunas siis millimeetri pealt vasakule või paremale ja keerada siis lõpuks õigesse asendisse. Ja pärast seda antakse ka siis veel kaarsaagimise parameetrid ja niimoodi siis igale palgile ja kuni 50 palki minutis me oleme neid peenikesi palke võimelised siis saagima. Kas sinna sisse saab ka vaadata, mis moodi seal või sinna ei lasta inimesi? Me saame minna päris lähedale sellele protsessile, aga mitte päris saem asinasse sisse. See ikkagi on vanadest aegadest peale juba äärmiselt eluohtlik asi. Nagu Martin selgitab, suudavad siin asuvad saeterad läbi hekseldada 50 palki minutis. Kogu saekaater töötab nõnda kiiresti, et võtab silme eest kirjuks. Samas saekaatrimeeste naljad siinsete töötajate kohta vist ei käi. Vaadake ise, tasub mul liinile natuke liiga lähedal astuda ja ülitäpsed lasersilmad panevad liini töö momentaalselt seisma. Enne väljasaatmist peab puidu kuivatama, pakendama ja ladustama. Järele jäänud hake läheb aga üleaetsetele, kes sellest elektrit teevad. Nüüd me oleme ühes angaaris, kus siis on teie lõpp-produkt laastatud, ootab ära viimist. Ja kuhu see nüüd läheb teie? Meie lõpptoodang jaguneb umbes 700 erineva tooteartikli vahel, mis on siis nii-öelda ristlõike ja kvaliteedi mõttes jagatud. Ja me valdavalt, jumal tänatud, müüme siis oma materjali erinevatele äriklientidele Eestis valdavalt. Ja kes siis valmistavad sellest
peamiselt siis kas siis kokku pandavaid maju, mööblit, mitmesuguseid öövelmaterjali, aga ülejäänud meie kliendid asuvad siis Jaapanis, Hiinas, ka Läti vabariigis ja Euroopas ka. Kokku on meil nimekirjas siis umbes 25 erinevat ekspordi sihtriiki. Jaapanis kasutatakse meie mõlema tehase materjali valdavalt siis maavärina kindlate majade ehitamisel. Ja kui nüüd võttagi meie aastane toodangumaht, mis on kuskil 260-270 tuhat kuupmeetrit saematerjali aastas, siis praegu, siis sellega saaks üks tubli jaapanlane neid vahvaid maavärine kindlad ja puidu põhiseid maju siis koos sisustusega kokku ehitada umbes 6000 tükki. 6000 maja, see väike linn ju. Jah, kui arvestada, et meie Eestis ei saa vaevu, saame vaevu 3000 elamispinna ühikuga aastas üldse hakkama, mis sisaldab ka kortereid, siis on ikkagi väga, väga, väga suur number, et oleks kena, kui me isegi Eestis nii palju puidust ehitaksime. 6000 maja, 6000 elupaika ja kõik selle saavad endale jaapanlased, kes millegi pärast sigivad väga hästi tuleb välja. Miks ei võiks meie eestlased oma metsast ehitatud maju täita oma lastega? Eestlased, võtke ennast kokku, paljunege ja ehitame oma materjalist omad majad.